নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোক সকলোকে ষ্টাডি কৰ্ণাৰ আসামৰ আন এটা ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছোঁ আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত লৈ আহিছোঁ কামৰূপ মেট্ৰ' ডিষ্ট্ৰিক্টৰ নৱম শ্ৰেণীৰ বছৰিকা পৰীক্ষা 2022 বৰ্ষৰ ইংলিছ বিষয়ৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন আৰু এই পেপাৰখনৰ যিখিনি গ্ৰামাৰ কুৱেশ্যনছ আছে সেই কুৱেশ্যনবোৰৰ আনসাৰবোৰ আমি এই ভিডিঅ'টিত আলোচনা কৰিম গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টো কোনো স্কিপ নকৰাকৈ প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে চাই যাবা আৰু যদি চেনেলটোলৈ পোন প্ৰথমবাৰৰ বাবে আহিছা তেনেহলে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি লবা আৰু কাষতে থকা বেল আইকনটো প্ৰেছ কৰি দিবা যাতে এনে ধৰণৰ ভিডিঅ'সমূহৰ নটিফিকেশ্যন সময়মতে পোৱা তেন্তে আহা আজি আমি ইংলিছ কুৱেশ্যন পেপাৰখন চাই লওঁ তো 1ত আছে ৰিড দ্য ফলোইং পেছেজ কেয়াৰফুলি এণ্ড এনসাৰ দ্য কুৱেশ্যনছ ডেট ফলো এই যেটো পেছেজ দিছে ডিউৰিং দ্য এনুৱেল শ্ৰী সীতা ৰামা কল্যাণম চেৰিমনী Our family used to arrange boats with a special platform for carrying idols of the Lord from the temple to the marriage site situated in the middle of the pond called Ramatirtha, which was near our house. Events from the Ramayana and from the life of the prophet were the bedtime stories my mother and grandmother would tell the children in our family. Eto pohiloi jiketa question dise What was the annual event held in Rameshwaram? Where did the boats carry the idols of the Lord? 3 was how did the speaker's family help in the annual event or ceremony? What were the bedtime stories that Kalam's mother used to tell the children of the family? Find a word from the passage that means images of God. গতিকে এই পেছেজটো তোমালোকে ভালদৰে পঢ়িবা আৰু পঢ়িলৈ এই কুৱেশ্যনবোৰৰ উত্তৰবোৰ কৰিবলৈ চাবা নেক্সট বি2 এটা আছে পেছেজ এটা এটো মই পঢ়ি নাথাকোঁ তোমালোকে স্ক্ৰীনশ্বট ৰাখি লোৱা আৰু ইয়াৰ যিখিনি কুৱেশ্যন দিব সেইখিনি আমি কৰিম ঠিক আছে এটো তোমালোকে স্ক্ৰীনশ্বট ৰাখি লোৱা এই পেজটো গতিকে ইয়াতো 4টা কুৱেশ্যন আছে why don't we feel the movement of the earth next আছে in how many ways does the earth move what is a solar day আৰু ডিত আছে in which side does the sun rise in the sky and why গতিকে এইকেইটা কৰিবা ঠিক আছে Next section B 2 নম্বৰ আছে translate into English প্ৰথমে আসামিছতে দিয়া আছে কি আছে সোৱা যদি বৰষুণ দিয়ে তেন্তে মই বাহিৰলৈ না যাওঁ এটো হ'ব if it rains I shall not go out if it rains I shall not go out next আছে হিখুটোৱে কান্দি আছে এটো হ'ব the baby is crying তেওঁ এইমাত্ৰ বজাৰলৈ গ'ল এটো হ'ব he has just gone to market next আছে তাই 5 বছৰ ধৰি গাঁওখনত বাস কৰি আছে এটো হ'ব she has been living in the village for 5 years next আছে তেওঁ আহোতে মই গান গাই আছিলো এটো হ'ব I was singing a song when he came ঠিক আছে next আছে তেওঁলোকে আহি পোৱাৰ আগতে খেলখন আৰম্ভ হৈছিল এটো হ'ব The match had started before they reached ঠিক আছে আৰু নেক্সট এয়া হিন্দী মিডিয়ামৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ বাবে আছে গতিকে মই ইংৰাজী ট্ৰান্সলেচনবোৰ কৈ দিলোৱে তোমালোকে লিখি লবা ঠিক আছে নেক্সট আকৌ বড়ো মিডিয়ামৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ বাবে বড়ো ভাষাত আছে তোমালোকে ইংৰাজীবোৰ লিখি লবা মই কৈ দিয়াখিনি তাৰ পিছত ট্ৰান্সলেচন নকৰিলে এটো এমপ্লিফাই যিকোনো এটা কৰিব লাগে a little learning is a dangerous thing honesty is the best policy where there is a will there is a way এই তিনটা ভিতৰত যিকোনো এটা কৰিব লাগে তাৰ পিছত নেক্সট কোৱেশ্চন নম্বৰ 3 আছে write an article on any one of the following topics যিকোনো টপিক এটা ওপৰত আৰ্টিকল লিখিব লাগে 150 টাৰ পৰা 200 শব্দৰ ভিতৰত প্ৰথমটো আছে advertisement a boon or ban দুই নম্বৰটো আছে uses and abuses of mobile phone আৰু 3 নম্বৰটো আছে role of the newspaper in the modern age বা তোমালোকে যি সকলে আৰ্টিকলটো নিলিখা সেই সকলে এটো ষ্টৰি লিখিব পাৰা ইয়াতে আউটলাইনস দিয়া আছে এবোৰ পঢ়ি লবা আৰু পঢ়ি লৈ পিনে ধুনিয়াকে এটা টাইটেল দি লৈ তোমালোকে ষ্টৰিটো সজাই লিখিবা নেক্সট 4 আছে write a notice for the school notice board inviting volunteers for a one day eye checkup camp organized by the Red Cross Society of India at your school ঠিক আছে এখন নোটিস লিখিব লাগে আৰু নোটিস নিলিখিলে এইটো ৰিপৰ্ট লিখিব লাগিব ইয়াতে কিছুমান ইনফৰমেশন দিয়া আছে এই ইনফৰমেশনবোৰ লৈ পিনে ৰিপৰ্টটো লিখিব লাগিব ঠিক আছে এটো তোমালোকে প্ৰেক্টিস কৰিবা লিখিবা ঘৰত তাৰ পিছত নেক্সট সেকশন সি আছে 5ত
Rewrite the following sentences using the correct tense of the verbs given in brackets. প্ৰথমটো আছে he go to Guwahati last week, এটো হ'ব he went to Guwahati last week. Next to আছে my father arrive at the bus stop every day at 6 am, এটো my father arrive to লগত s এটা যোগ কৰি দিবা. Next to আছে I do my homework when he came, এটো হ'ব I was doing my homework when he came. Next আছে change the voice of the following, voice change কৰিব লাগে. প্ৰথমটো আছে he knows me very well, well আছে very নাই, he knows me well, এটো হ'ব I am known to him well, I am known to him well. Next আছে they were singing a chorus, এটো হ'ব a chorus was being sung by them, a chorus was being sung, sung by them. Next আছে who has broken the window, এটো হ'ব by whom has the window been broken, by whom has the window been broken. Next to narration change কৰিব দিছে. প্ৰথমটো আছে he said the earth is round, এটো হ'ব he said that the earth is round, কমা অৰ্ধকমা উঠি যাব দেই, he said that the earth is round. Next আছে the boy said to me are you ill, এটো হ'ব the boy asked me if I was ill, the boy asked me if I was ill. Next আছে Joymoti welcomed me to the party, এটো হ'ব Joymoti said to me, তাৰপিছত কমা দিবা, উদ্ধকমা দি লৈ লিখিবা welcome to the party, তাৰপিছত ইনভাৰ্টেড কমা ক্লোজ কৰি ফুল ষ্টপ দি দিবা. Next আছে question number 8 or fill in the blanks with appropriate prepositions from the alternatives given in the brackets. প্ৰথমটো আছে always beware of false friends, এটো হ'ব of, always beware of false friends. Next আছে chewing tobacco is injurious to health, এটো to হ'ব injurious to health, ঠিক আছে. Next আছে he died death an accident, এটো in হ'ব he died in an accident. Next আছে don't boast this your wealth, এটো হ'ব of, don't boast of your wealth. Next আছে man does not live this bread alone, এটো হ'ব by, man does not live by bread alone. Next আছে what is the time this your watch, এটো হ'ব by, what is the time by your watch, ঠিক আছে. Next question number 9 ত আছে arrange the following words to make meaningful sentences, শব্দবোৰ উলট পালট কৰি দিয়া আছে, সজাই পৰা এটা অৰ্থপূৰ্ণ বাক্য সজাব লাগে. প্ৰথমে আছে busy on activities always was her she with, গতিকে এইটো যদি কৰোঁ তেনেহ'লে হ'ব she was always busy with her own activities, she was always busy with her own activities. Next to আছে he too went to visit Amritsar the golden temple, এটো হ'ব he went to Amritsar to visit the golden temple. Next to আছে left home he bag and baggage, এটো হ'ব he left home bag and baggage. Next question number 10 ত আছে do as directed, কি কৰিব দিছে চোৱা. প্ৰথমটো আছে he went to Delhi yesterday, ask question using where লগাই লৈ পিনি ask question কৰিব লাগে, গতিকে এইটো হ'ব where did he go yesterday, where did he go yesterday question mark. Next আছে no other girl in the class is as tall as Sita, turn into superlative degree, এইটো superlative degree নিব লাগে, গতিকে হ'ব Sita is the tallest girl in the class, Sita is the tallest girl in the class, ঠিক আছে. I am a student add a tag question, এইটো tag question কৰিব লাগে, গতিকে এইটো হ'ব I am a student কমা দিবা, তাৰপিছত aren't I question mark, aren't to AREN apostrophe T, apostrophe মানে ওপৰত কমাটো গম পাইছে, aren't I question mark. Next আছে Delhi is the largest city in India, turn it into comparative degree নিব লাগে, এইটো হ'ব Delhi is larger than any other city in India, Delhi is larger than any other city in India. Next আছে he came here to play cricket, make it interrogative, এইটো interrogative কৰিব লাগে, এইটো হ'ব did he come, COME, did he come here to play cricket question mark. Next আছে the girl sings well, add a tag question, এইটো tag question কৰিব দিছে, এইটো হ'ব the girl sings well কমা আছে, তাৰপিছত দিবা doesn't DOESN apostrophe T, doesn't see question mark হৈ গ'ল. Section D11 ত আছে choose the correct answers from the alternatives given below, Mrs. Jones is Margis, ইয়াতে তিনটা অপশ্যন আছে, কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা. Next to আছে dash band the playing of the musical instrument called pungi because of its shrill unpleasant sound, ইয়াতে
তিনিটা আছে এম্পায়াৰ আকবৰ এম্পায়াৰ ঔৰংজেব এম্পায়াৰ বাৰবাৰ কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা ঠিক আছে একেবাৰে সহজ কুৱেশ্যন নেক্সট সিটো আছে পিপল ফনলি কল বিছমিল্লা খান এজ ইয়াতো তিনিটা অপশ্যন আছে ৰাজ চাপ হুজুৰ খান চাপ কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা নেক্সট আছে ডেছ ডিক্লেয়াৰ্ড ইণ্ডিয়াছ উইল বিল্ড দেয়াৰ অ'ন ইণ্ডিয়া ইয়াতে অপশ্যন তিনিটা আছে জৱাহৰলাল নেহেৰু গান্ধীজী ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা কুৱেশ্যন নম্বৰ 13ত আছে চুজ দ্য ৰাইট মিনিং অফ দ্য আণ্ডাৰলাইন ৱৰ্ডছ ফ্ৰম দ'জ গিভেন ইন ব্ৰেকেটছ ইয়াতে আণ্ডাৰলাইন কৰি থোৱা শব্দটোৰ অৰ্থ বিচাৰিছে ব্ৰেকেটৰ ভিতৰৰ পৰা নেশ্যনেল এৱাৰ্ডছ লাইক দ্য পদ্মশ্ৰী দ্য পদ্মভূষণ এণ্ড দ্য পদ্ম বিভূষণ ৱে কনফাৰ্ড অন হিম ইয়াতে কনফাৰ্ড শব্দটোৰ অৰ্থ বিচাৰিছে আৰু কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা ঠিক আছে নেক্সটটো আছে অষ্টিয়া ফাদাৰ ইউজ টু এভইড ইয়াতে এই অষ্টিয়াৰ শব্দটোৰ অৰ্থ বিচাৰিছে কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা নেক্সট আছে হু ৰোড দ্য ষ্টৰী দ্য ফান দে হেড 14 What is the highest civilian award of India? 15 say it pours in through every part of my body. Who is the speaker of this statement? Who was Abdul Kalam? 17 say who headed school in the nation the fun they had and why? Question number 18 say why did Bismillah Khan refuse to start a Sehna school in the USA? When was Evelyn Glennie's deafness first noticed? When was it confirmed? 20 say how did Kalam describe his parents? 21 say who was Shiva Subramania Iyer? What did he say to Abdul Kalam? Next question number 22 this say give a word that rhyme with each of the following words rhyming word লিখিব লাগে faint slow এইকেইটাৰ এই যি বক্সৰ ভিতৰত চাইটা আছে কোনকেইটা হয় বাছি উলিয়াবা ঠিক আছে 23 choose the meaning of the underlined words from those given in the brackets underline কৰি থোৱা শব্দৰ অৰ্থ বিচাৰিছে I shall be telling this with a sigh sigh শব্দটোৰ অৰ্থ বিচাৰিছে অপশ্যন তিনিটা আছে সৰি ইয়াত অপশ্যন দুটা দিছে এই দুটাৰ ভিতৰত কোনটো শুদ্ধ হয় বাছি উলিয়াবা নেক্সটটো আছে মিডনাইটছ অল এ গ্লিমাৰ ইয়াৰে গ্লিমাৰ শব্দটোৰ অৰ্থ বিচাৰিছে কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা নেক্সটটো আছে সি নিডেড আনাদাৰ ইয়াৰে কোনটো হয় বাছি উলিয়াবা ঠিক আছে নেক্সট আছে হু ইজ দ্য পয়েট অফ দ্য পয়েম দ্য লেক আইল অফ ইনিছফ্ৰী 25 say where did the two roads diverge what did Saint Peter ask the lady for what are the sources of different sounds the poet hears at Innisfree why did the lady not give the second cake either what was her problem section E question number 29 say how did Toto come to grandfather's house why was it decided that his presence in his house would be kept as a secret or say why did grandfather take Toto to Saharanpur and how 30 say why did the courtiers call the prince the happy prince describe the statue of the happy prince or say what were the precious things mentioned in the story the happy prince why were they precious গতিকে এইখনি আছিল আজিৰ কোৱেশ্চন পেপাৰখন যদিহে ভিডিওটো ভাল লাগিলে লাইক কৰি দিবা আৰু বন্ধুবৰ্গলৈ শ্বেয়াৰ কৰি দিবলৈ নাপাহৰিবা ধন্যবাদ